Matthew thong tha bimhai sa chatial tu Matthew charel tu jumi na chatial kum edi kum somnga bekam hlun chunga Messiah aratlai nak kong chimchung nak tam piaum pathian ni anhu bik bekam hlun chung bia apek di hnan hu kumzali shonga afapa kha valaya arun thla thong tha pali ni jisu nun ning thi nak le tho than nak thong tha kha anlang ter edi songma a Matthew ni jisu nun ning le arian tuan nak ni bekam hlun bephuan chung nak atlintar ning kha thong tha atil nak en alang ter jumi na ni jisu chu Messiah asiko ti kha an ngal nak nga hi chaok chu atil nak ase Matthew ni mindang angai I amindang chu Levi ase boypani alung athlen ni apostle I au hlana ngun khwe khol tu araksi Mark dalni chang haili Julio chana chun Rom mina ni jumi na kha anrak ukna juja jumi ngun khwe khol tu na ni chun chu anral na cha chun tangka anrak khol chon anma cha zonga tangka zeimozat kha an ichhe zongzal boypani chuban tuk rian thalo tuan nak chung khan a au boypani anun athlan ni hi thong thatil tua aman Jisu Messiah asina kha dalkhat naka Matthew ni alangter Jisu chu Abraham fapa asi David te fa zong asifon Matthew ni achaok chunga David le siang prang pen na kong tampi atiel Jisu chu siang prang bekam hlun bephuan chung nak tlinter tu asi ama chu Israel mi na Messiah asi mi phunvial te na chai Messiah zong asifon mi phunvial te kha zul tua vasarna u tia Jisu ni nol apek mi na kha hi thong tha cha ok bedong nak ase charel tu na ni abia an fian kho na nga Matthew ni hi chao khi raring te in le adot te in atia Jisu nun ning le arian tuan na kha dathuma athan chu dathum na chu siang parang cha I tim tu anak dal khat chang khat in chang dalli chang hai ruk tiang siang parang ni zapi lak I arian tuan nak dalli chang hai sri in dal hai ruk chang kul tiang le siang parang athi nak anvui nak le atho than nak dal hai ruk chang kula chang khat in dal kula dal riat chang kul na hi an si adu big mi chon piak nak chu tlang chung chon piak nak kha ase dal nga chang sri Jisu chu mi phunvial te I siang prang le Messiah asi chucha ama chu kan zum I kan zul shim ok asi